Salam alaikum. Aujourd'hui, nous allons revenir sur le fameux CD qui concerne les naturalisations entre 1900 et 1960. Mais là, درنا عليها قبل une vidéo, mais اليوم إن شاء الله نعطي لكم les détails. كما راكم تشوفوا هذا le CD هذا موجود في فرنسا pour le prix de 57 € TTC à Paris, bien sûr. Donc, pour celui qui veut se le procurer, automatiquement, il peut passer sa commande sur librairiegénéalogie.com. Les frais de livraison sont de 10 €. اللي ساكن في فرنسا اللي ساكن في الخارج بالنسبة لنا حنا الجزائر ولا المروك ولا تونس. Les frais d'envoi sont de 20 €. Pourquoi? Parce que c'est l'étranger. Donc, les حاب يشريه في فرنسا ce sera 67 €. مع الجزائر 77 €. Bon, 77 €, ça représente quand même une jolie petite somme. Quand on convertit ça en dinars, ça revient à بالتقريب 15 000 dinars. Donc, le CD-ROM هذا واش فيه؟ Le CD-ROM هذا contient la liste des personnes ayant changé de nationalité بين 1900 ou 1960, soit en accordant la nationalité française, soit en la réintégrant, soit en la répudiant, soit en la déclinant, soit en la perdant, soit par effet collectif. Donc, donc, ce qu'on peut dire, c'est que, bon, je vais agrandir un petit peu le... Alors, ce CD-ROM contient la liste des personnes ayant changé de nationalité ou acquis la nationalité française entre 1900 et 1960. Maintenant, les fiches تاعهم واش فيهم؟ يقول لك chaque fiche comprend le nom de naturalisation, le nom de naissance ou le prénom, le nom d'origine, la date de naissance, le lieu d'origine, le décret de naturalisation, la date de naturalisation et le numéro de décret. La source, c'est le journal officiel pour les années 1900 à 1960. Donc, bien sûr, nous avons l'Italie, l'Espagne, la Pologne, la Belgique. Mais ce qui nous intéresse, c'est l'Algérie. L'Algérie Moujouda. Donc, nous avons la Turquie, la Suisse, l'Algérie, la Roumanie, l'Allemagne, la France, la Tunisie, la Russie et à un moindre degré, le Maroc. Ainsi que bon nombre de pays africains, environ 24 pays qui ont été colonisés par France, plus 6 protectorats. Protectorats معروفين عندكم la Tunisie, عندكم le Maroc et les 4 autres, il s'agit d'autres pays. Mais en tous les cas, هذا le CD-ROM هذا واش ديروا به هو اللي راح يعاونكم في التفتيش. Il suffit d'acquérir ce CD, de l'installer sur son micro-ordinateur et de faire la recherche par vous-même. Donc, je vais vous donner un exemple. Parce que le CD est déjà installé sur mon micro-ordinateur, donc nous allons aller le rechercher. Alors, bien sûr, nous avons votre nom dans l'histoire. Donc, ça correspond au CD. Nous cliquons dessus. Voilà ce que ça va nous donner. Alors, votre nom dans l'histoire, OK. Nous cliquons sur les naturalisations de 1900 à 1960. Nous cliquons sur Ouvrir. Alors, nous allons obtenir voilà, impeccable. Les naturalisations entre 1900 et 1960. Alors, nous faisons continuer. Accéder à la recherche. Alors, lorsque vous accédez à la recherche, bien sûr, vous avez le choix de sélection. Nous allons prendre par exemple par patronyme. Patronyme, nous allons choisir un nom au hasard. Au hasard, مثلا تفتشوا على واحد الاسم تاعو محمد. Bon, bien sûr, Mohamed, كاين اللي يكتبوها بزوز ميم وكاين اللي يكتبوها فرد ميم. حنا راح نستعملوا محمد بزوز ميم. مو
Ahmed. Pardon. Là, nous avons un petit problème d'écriture. Bon, de quoi s'agit-il? Voilà, c'est bon, ça a été réglé. Mohamed. Voilà. Alors, cliquons sur le début du nom. واش تعطينا la liste les Mohamed. Les داروا الجنسية, comme vous voyez. يعني خيرك يا ربي. Il y a 42 fiches en tant que patronyme. Nous allons tout sélectionner. Nous allons exécuter. Alors, cette liste comprend 2 pages. هادو كل عندنا Mohamed. Alors, هذا زايد في فرنسا, bien sûr. Par rapport, bon, bien sûr, عندنا le nom, le prénom, la date de naturalisation تلقاوها. كما مثلا هذا Mohamed, lieu de naissance Biograd Maroc. وقتاش دار la naturalisation le 25/1930. هاو le numéro de décret تاعو. Donc bien sûr نفكركم على جماعة التزوير كي يفتشوا لكم على نيميرو دو ديكري. مثلا عندك بن عمك انت اسمه محمد et le prénom Ahmed. وتتصل به تقول له فوالا نحتاج محمد علي باغ اكزومبل. واش يدير هو؟ احمد هذا يفاسيه ويكتب فيه علي ويقول لك هاو الديكري تاعو يبيحوا لك بالصور. بالديكري هذاك ما عندك ما دير به باسكو vous voyez même les décrets que nous arrivons à avoir ici. Bon, هذه يعني c'est une indication كي تحب تمبريميه imprimer format PDF باش يعطي لك l'original. Donc nous allons voir ici fiche individuelle habillée. Nous allons lancer l'impression au format PDF, bien sûr. Au format PDF. Bon. Alors, bien sûr, automatiquement, tu as la main. Nous allons le mettre sur le bureau. Enregistrer. Voilà. Donc, ce qu'on appelle la fiche au format PDF. Qu'est-ce que ça va nous donner? Bon. La fiche, ça y est, a été enregistrée. Maintenant, nous allons revenir ici. Alors, bien sûr. Bon, attendez voir, attendez. Se trouve... ben, franchement, je sais qu'il a été enregistré, mais bon, là, j'arrive pas à le retrouver. Nous allons refaire l'opération. Alors, imprimer, fiche individuelle habillée, Nitro PDF, lancer l'impression. Alors, nous allons mettre ce document sur le bureau pour ne pas perdre trop de temps. Votre nom dans l'histoire. Alors, votre nom dans l'histoire. Alors, où se trouve ce CD? Alors, bien sûr, voici ce que ça donne. Donc, vous pouvez l'imprimer de cette manière-là. Les naturalisations entre 1900 et 1960. Ça concerne Madame Mohamed Fatma, née le 9/1/1932 à Mers El Kébir, Algérie, a fait l'objet d'un décret de naturalisation le 2/3/1955. Donc, ce décret est paru au journal officiel de la même année sous la référence 167-43-X53-92. Donc, la nature de la décision fut la suivante. Cette personne déjà française d'Algérie, des anciennes colonies ou des pays d'outre-mer, s'est vue conférée par décret d'admission. Ça veut dire que هاد المرأة هذه كانت عندها الجنسية كما الجزائريين كامل. بصح باش يكون عندها نفس الحقوق كما الفرنسيس تاع فرنسا لازم لها un décret d'admission aux droits de citoyens, les mêmes droits politiques et le même statut civil que les Français métropolitains. Donc هذه يعني حاجة c'est quelque chose de clair, pardon, je m'excuse. Donc هذا بالنسبة للباترونيم.
حنا نزيدو نشوفو par nom de naturalisation. Donc bien sûr automatiquement Mohamed نقدروا نعاودو نديرو نفس الاسم محمد ثاني كيف درك يعطينا لا ليست تاع الناس اللي عندهم الجنسيه كامل. دونك بيان سور فيهم الجزائريين، مراكا، توانسه، سوريين، لبنانيين، فرنسيس، ايطاليان، برتغال، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك ماناش راح نطلعوا عليهم كل. حنا le but de cette vidéo c'est de vous montrer comment fonctionne ce CD des naturalisations. العدد تاع الاسامي اللي موجودين في هذا السي فايت 150 000 personnes qui sont inscrites entre 1900 et 1960. ما تنساوش حاجه كي تعود تفتشوا على الديكري لكان الانسان هذا زايد في 1900 اوتوماتيكمون ما كومش راح تبداو التفتيش في 1900 باش يقدر يدير سكون ابل ان جوجمون ولا ان ديكري دادميسيون ولا ان ديكري دو ناتوراليزاسيون. واش لازم له؟ لازم تحسب له à partir de l'année à partir de sa 18e année. donc 18 ans لا كان زايد في 1900 تبدا التفتيش تاعك من 1918 وطلع. voilà. donc نزيدو نشوفو une autre nous allons نشوفو ce qu'on appelle une autre forme. bon par nom d'origine كان تلقى مثلا واحد الاسم تاعو اوليفيتي مثلا زوجة جزائرية اوتوماتيكمون راح يتنحلو لو نون اوليفيتي هذاك ويخير اسم عرب. كي يخير الاسم عرب مثلا بون par nom d'origine nous allons marquer مثلا فيراري. فيراري نشوفو واش راح يمدوا لنا. دونك لهنا واش لقينا 5 من الناس nous allons exécuter. voilà. donc هاو قاعد يعمر في لاباج تاعو. alors bon voilà. donc هذا الاسم تاعو ابيرغو ولكن دوريجين خاطي الاسم تاعو دوريجين سيتي فيراري كي دار لا ناتوراليزاسيون ولا بدلها. دونك حنا لهنا واش راح نشوفو بيان سور هادو كل تابعين لإيطالي. bon pourquoi parce que j'ai choisi un nom italien. bon نعاودو التفتيش نبدلو ما نديروش un nom italien. je vais vous mettre ce qu'on appelle un nom algérien مثلا أيت. donc le début du nom هادو الناس اللي بكري عندهم لو نون دوريجين تاعهم أيت. كي داروا لا ناتوراليزاسيون هادو اللي كانوا اسمهم أيت. دونك هذا مثلا نون دوريجين أيت عبد الكوي بس على النهار وين دار الجنسية تاعو ما دارهاش باسم الكوي دارها باسم مجبر أيت lieu de naissance أيت داود جرجرة ألجي. دونك عندنا ثاني واحد آخر لهنا نون دوريجين تاعو أيت بالقاسم. نحى الاسم تاع أيت سما روحو بن سالم مباشرة. هذا وين زايد في أقبو تبع لو ديبارتمون دو قسطنطين. دونك هذا بالنسبة لي نون دوريجين. par la date de naissance. bon كاين جماعة اللي راهم الكثرية النص الكبير تلقاهم ني بريزومي وكاين اللي عندهم لا دات دو نيسونس. دونك حنا راح نبداو مثلا لو 13 هاو كيفاش ديرو أكتوبر سي لو 10e mois 1923. كي تجيو تكتبوا 1923 ما تكتبوش 1923 هكاك لا هكا ما تعطيلكمش. اكتبوا 1923 هكا وديروا اكزيكوتي. دونك هاد لا ليست هادو تاع par date de naissance ناس اللي زادوا le 13 octobre 1923 وتحصلوا على الجنسية الفرنسوية وتلقاو لا ليست لهنا باروند الفابيتيك. دونك مثلا عندنا افينا بالبي اكسيتيرا اكسيتيرا.
بون شوفوا كيش ما نلقاو واحد جزائري ولا مروكي ولا مثلا لقينا تونسي لهنا بون هذا نقمتو لا فيل بون مقامي هذا موما en tous les cas هذه par date de naissance par lieu de naissance دونك اللي يحب يتحصل على لا ليست تاع البلديه تاعو واش يدير يروح للديبارتمون حنا نخيرو مثلا أقبو واش راح تعطينا le lieu recherché donc les personnes qui sont originaires d'Aqbou ويحبوا يديروا التفتيش تاعهم وين يجيو يكتبوا lieu recherché il exécute لهنا راح تخرج لا ليست تاع الناس اللي زادوا في أقبو وعندهم الجنسية الفرنسوية مثلا عندنا بوليكاد حمداش داميليو صوجا أجريو عمار عمروش بيت بالعربي بن حاجر بن حمور بوزيدي دحماني etc. Donc ce ne sont pas les seules personnes enfin qui عندنا par date de naturalisation donc نتوما جمعت الديكريات عندكم ناس باعوا لكم دي ديكري مثلا يقول لك a été est devenu français par décret de naturalisation ou par jugement d'admission donc automatiquement بالسي هذا تقدر انت وحدك تروح دير لا فيريفيكاسيون بلا ما تطلب الناس تسقسيهم ولا تقول لهم كيفاش ندير باش نعرف اسكو الورقه اللي يبيعوها لي اسكو صحيحه ولا مزوره. بون nous allons prendre un exemple. واحد جابوا لنا واحد الورقه عطى لي لا دات 17 mars c'est le 3e mois 1942 وتكليكي عليها. بون 17 مارس 42 ما كانش علاش خاطر ماش 17 مارس يتيح بالحد دونك سي امبوسيبل باش يكون ان ديكري دو ناتوراليزاسيون بالحد هذه لازم يكون على بالكم بها. هم جماعه لي لهنا واش عطاونا لو 17 مارس 40 43 44 45 47 49 دونك في لا ليست هذه c'est ce qu'on appelle la date de naturalisation. Donc حنا نرجعوا واش يبقى النيميرو دو ريفيرونس au journal officiel. سبحان الله عندك un numéro de décret وتجي تسجلوه هنا وما تلقاهش. Nous allons prendre par exemple je ne sais pas moi un numéro de décret au hasard. Bon نرجع لكم يعني في لي فو ديكري هذو اللي كانوا جماعه يبيعوا فيهم مثلا نهزو هذا. بون لهنا واش يحطوا لك بون ديجا لهنا ما مش حاطين لي نيميرو ديكري تسمى الورقه هذه ما عندها حتى معنى. راكم معايا ولا مثلا attendez voir بون كيما هذا مثلا 10433 x33 دونك حنا رايحين نشوفوا مع 10433 x33 واش راح تعطينا؟ ما يكزيستيش لا بروف عندك 10433 x 5262 5314 5406 5531 هذو كل سي لا ليست تاع الناس اللي عندهم لي نيميرو دو ديكري. دونك كي يكون عندك نيميرو دو ديكري صحيح التفتيش تاعك ساهل في 5 دقائق تقدر تجبدو ما كان حتى مشكل. بصح كي تستعمل لو سي دي روم ستان سي دي روم اوفيسيال او تاع لا سو ديريكسيون دو لاكسي لا ناسيوناليتي فرونسيز. واحد يقول لك يعني يجي جزائري يقول لك ما كانش منها وكلش تسمى انت تعرف خير من المينيستير دو لا جوستيس وخير من المينيستير دي زافير ايترونجير. نو لما لقيتش نيميرو ديكري تاعك لهنا اعتبر باللي سي ان فو.
هذا نحكيو على لي ديكري بين 1900 حتى 1960. دونك هذا السي دي هذا راه موجود. هذا هو اي واحد اللي يحوس باش يكسبو موجود. ها اللي يحب يشريه في فرنسا هاي لادريس تاعهم، يقدر حتى يعيط لهم في التليفون ويكومونديه. واللي شويه مزروب يحب حنا نقدروا نعاونوه، نبعثوه له بار فوا بوستال. وعندك بالنسبه للناس اللي يحبوا لو ليان دو تيليشارجمون، نقدروا نعطيو لهم لو ليان دو تيليشارجمون باش يربح الوقت، تسمى هو يتيليشارجيه ويغرافيه في السي دي وينستاليه في الميكرو تاعو. بس ما تنساوش حاجه، كاين دي ميكرو اللي يقبلوا هاد الشيء، اللي يقبلوا هاد السي دي، كان اخرين لا. سي ان سي دي ريسون، دونك لازم كومام بزاف يعني سابقا اتصلوا بينا قال لك السي دي يفو با سانستالي وما نعرفوهاش. وكان حتى اللي عاودنا عطينا لهم لي سي دي 2 3 فوا وما حبش يمشي لهم، راحوا لي سيبر راكم عارفين السيبر تاع سي بي راح يدير لك ماتيريال هاي تك. السيبر تلقاهم عندهم هما كي ينستاليو السيبر تاعهم، واش راح يدير لك الاخر كيف يقولوا له ان ميكرو اس اس دي 1000 جيجا من هنا يعني باش تخدم فيه بالسهله، راح يدير لك حاجه بخفيف. اون بليس دو سا ما يديروش لي ميزاجور، يعني هذيك ما تصلحش. اون تو لي كا السي دي هذا كيما راكم تشوفوا فيه هاو مانستالي في الميكرو اورديناتور تاعي، مانستالي ثاني في البي سي تاعي، يفونكسيون تري تري بيان. دونك الناس اللي يحوسوا على يحوسوا باش يتحصلوا على السي دي، هاي لادريس schengen.consultation@gmail.com. يتصلوا بينا حنا نفهموهم في الامور تاعهم. ما تزيدوش تخليو الناس يديروا لكم الشونطاج تاع التفتيش، تروح انت تخسر، تروح تمد 3 ملايين ولا 4 ولا 5 لواحد تقول له هاك دير لي التفتيش وانت عندك لوتي بين يديك، علاه تخسر في روحك. دونك بيان سور ما نهضرش على جماعه لا سو ديريكسيون هذوك كي تحب تطلب نقولوا ندير اون امبلياسيون دو ديكري، ولا تحب تطلب حاجه اللي ماهيش موجوده اون لين ولا ماهيش موجوده في السي دي، تما هذيك حاجه اخرى. هذيك لازم تتصل بالافوكا تاع فرنسا ولا بالجوريست، هو اللي يدير لك لا بروسيدور. عندك بالنسبه للتفتيش هنا في البلاد في الجزائر، هذا السي دي هذا راهو موجود. دونك راهو موجود وثاني ما يسقم لك والو، ماهيش حاجه لي سي با سكون ابل ان اوتي كي va vous ruiner. Donc pour celui qui souhaiterait obtenir ce CD en version originale, bien sûr, là je vous ai présenté la version originale, mais la version gravier, la gravée représente ce qu'il y a sur la version originale. Donc هنا راني نخدم مع une version gravée كيما راكم تشوفوا فيه ça fonctionne. Voilà خاوتي. Donc c'est ce qu'on appelle un peu de pub pour ce CD. Pour celui qui souhaiterait l'obtenir, nous sommes disponibles et je vous dis à très bientôt pour de nouvelles vidéos concernant les problèmes du CNF, de son refus, de son recours, ce qu'on appelle aussi les problèmes d'obtention de copies de décrets de naturalisation. Ce que nous pouvons vous dire, c'est que une fois que vous avez obtenu ce décret de naturalisation, il suffit de l'envoyer à Monsieur le procureur de la République, parquet de Nantes, pour enregistrement au niveau de l'état civil, du service central d'état civil. Bien sûr, il y aura un retour. Le retour est l'original تاع الورقة اللي سجلتها في نانت، تجيك على يد القنصلية وانت متهني ما خسرت والو. الورقة تاعك دوريجين اوريجينال جات، تقدر دير بها اون دوموند دو سي ان اف. بيان سور انت كي تبعث لنانت، لا كان الورقه تاعك صحيحه وما يبعثوا لك الورقه، ولا كان ما عندكش الديكري وتروح تفتش في السيدي ما تلقاش وتزيد تطلب في لاسو ديريكسيون ويقولوا لك ما كاش، سي با لا بين تروح عند العربي يقولوا لك رواحه كاينه عفسه وحنا رانا دي سبيسياليست نعرفوا خير من فرنسا. هذيك سي دي ليسكروكري تو سامبلومون. اي السلام عليكم. Je dis à tout le monde à très bientôt et bon courage.